Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, yog nej leej twg xav txawj txuj ci thiab txawj ya ib yam li kuv, thov nej pab nyem ib teg hauv subscribe thiab ib teg like rau kuv, kuv yuav qhia peb ua kom txawj txuj ci thiab muaj hwj huaj thiab ya tau ib yam li kuv. Thov pab nyem ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom saib sawv daws yom. Hnub no kuv yuav qhia peb los mus ua kom yus txawj ya thiab ua tau hwj huaj thiab ua tau yees siv zoo li uas zaj video nej kuv nyuam qhuav tso nej pom ua ntej no yom. Ces ua ntej no peb mus hauv lub KineMaster ua ntej yom, peb yuav mus hauv lub no thiab peb mus hauv ib lub thiab lub fab mem, yog hu li cas kuv tsis tau lawm yom, tsis paub ntawv Meskas thiab tsis paub lawm. Peb mus hauv lub no ne, ua ntej peb qhia qhia kuv twb qhia qhia ces peb yeej paub mus lawm. Ua ntej peb mus hauv lub zov koos no ne, mus ntawm zam tsoob no, peb mus saum toj no ne, ces peb mus muab peb zaj video peb nyuam qhuav thaij tau ntawm no ne. Peb muab zaj no yom. Kuv tab kuv thaij ces kuv thaij tsis tau zoo ces kuv muab tig tig yom. Li no ne, ces peb tso li no yom. Tso li no, peb muab txiav na, txiav kiag li no. Ces peb mus ntawm no yom. Peb muab swb kom zoo zoo ne, li no ne. Yom, peb muab swb li no ne, ces peb txiav kiag li no yom. Tom no ces peb li no ne, peb muab txiav kiag thiab. Ces li no yom. Nej maj mam saib kuv ua nej thiaj li yuav paub ua na. Tej no kuj ua tsis nyuaj thiab, yog txawj ua ces tsis nyuaj thiab yom, tiam sis tsis txawj ua ces muaj ntsis nyuaj tsawg. Ces ua ntej no ne, ntawm tus duab no yom, ntawm tus duab no ne, nej tsum mus tsuj ib tug aim ntawm lub KineMaster no yom. Nej mus lub chaw tsuj aim nyob rau ntawm no yom, ntawm lub no ne, lub daj daj kuv ua no na, nyob ntawm no. Ces nej tib nias ntawm no, ces nej mus saum uas zaj no ne, chủ và lưu không tải đầu phát no yom. Ces nej mus tib nias saum no ces tau lawm, tab sis kuv twb tsuj lawm ces kuv yuav tsis tsuj yom. Ces thaum nej tsuj tau ne yom, thaum nej tsuj tau lawm, ces nej yuav tsum mus tom lub PixelLab Pro na. Nej mus tom lub PixelLab Pro ces nej mus muab nej tus aim coj mus so tod na, kuv yuav qhia peb mus tom lub PixelLab Pro yom. Nyob zoo na, xws li ntawm no yog lub PixelLab Pro yom, lub PixelLab Pro. Lub PixelLab Pro no ces nej cia li mus tải los thiab xwb yom. Tej zaum nej yeej paub lawm, ces nej mus hauv bộ sưu tập no yom. Ces nej muab daim duab nej puas tas nej tsuj hauv lub KineMaster hauv nej daim video los na. Daim duab xws yog daim no yom, nej chọn kiag ib lub ntawm no. Ces nej mus ntawm zaj no ne, ntawm peb tug no ne, peb tug no. Ces nej tib nias rau, ces nej swb na. Nej mus lub ntawm no ne, ntawm zaj me ntawv no yom, kuv kuj tsis paub thiab tiam sis nej mus ntawm zaj no ne. Tau li no lawm yom, ces nej cia li mus li no ces nej cia li mus xóa hauv lub nej no, ces qhov liab liab no nyob ntawm nej tus neeg xwb na, nej cia li mus xóa li no. Li no yom. Nej cia li mus xóa li no, li no, li no, li no, li no lawm xwb yom, li no xwb. Xóa li no yom, tiam sis qhov tseeb ces nej ho tseg os, muaj qhov liab liab no nyob rau ntawm nej tus neeg li no na, tiam sis nej yuav tsum xóa zoo zoo os, tab sis nej xóa ces nej yuav tsum xóa zoo zoo na, rub ntev ntev los no, xóa li no, xóa zoo zoo ces cia os qhov liab liab no nyob rau ntawm nej tus duab no na yom, ua li no xwb. Ces qhov nyob rau ntawm nej tus duab no na, li no yom, tab sis kuv twb xóa tau lawm ces kuv yuav tsis xóa lawm yom, tiam sis kuv qhia nej mus xóa li no na. Qhov xóa ces xóa li no ces peb yuav rov qab mus tom lub KineMaster yom. Ces peb rov qab mus ntawm lub KineMaster na. Ces nej mus ntawm no na, ntawm lab no na, mus ntawm no yom. Nej mus saum phương tiện no na, saum no. Ces nej muab tus duab nej xóa ntawm lub PixelLab Pro los na yom, tus duab no yom. No na, tus duab no thaum thawj no mas muab txiav kom haum haum tso yom. Thaum thawj no ces peb muab tso ntawm no na, rub kom nws haum haum na. Haum lawm yom. Rub kom nws haum haum li no yom, ces peb nias kiag, ces peb mus lub tim no na, lub no, peb mus lub no na, mus lub no, ces peb tib nias rau ntawm lub koom no na, ces peb rov qab muab sib tso tom no, ces peb mam li muab daim duab ua me na, ua me thiab muab tso puag tim no na, li no na, li no yom. Ces peb tso saib yom, nws ya los lawm na, ua tau ya li no lawm na, tau li no na. Tab sis daim duab nws nyuaj luv zog lawm, npaj no seb. Tau li no na, ua tau thwj kawg nkaus, kuv rov qab tso peb saib dua yom. Tau li no lawm ne, tau li no lawm ces peb tsis txhob ua li cas kiag li yom. Peb muab nws sib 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 txog ntawm nws tib teg hauv lauj teb yom. No ne, ntawm no peb mus muab ib zaj video uas ua hwj huaj los na, zaj video ua hwj huaj yom. Yog zaj no ne, nej kuj mus tais cov video neeg xees no yom, nej tsis paub ces nej hais tias video neeg xees no xwb ces yuav tawm los rau nej yom. Tawm rau nej ces nej cia li mus tais cov no coj los nqes hauv lub KineMaster no yom. Ces peb yuav tsum mus kho na. Ntawm no yom, peb mus tib txiav kiag li no ne, ces peb muab swb los rau tom no, swb los rau tom no, swb los rau tom no na. Peb saib saib thaum nws kawm kawm nws tib teg hauv av yog qhov twg yom. Dhau lawm thiab, dhau lawm thiab yom. Li no ntag ne, qhov no kiag ntag. Li no ne, ces peb muab txiav ntawm no kiag na, txiav kiag, ces peb tseg luv luv li no yom. Ces ua ntej peb mus ntawm no, ntawm lub no na, ntawm lub no, peb mus ntawm lub no na, ces peb mus saum toj no, peb pawj kiag tau li no lawm yom. Ces peb los mus kho kom nws tawm tshiab me ntsis me ntsis yom. Li no xwb yom. Ces peb muab nws swb, no ces peb muab swb loj tuaj na. Swb loj tuaj li no na, ces peb yuav tso saib saib yom. Tau lawm na, tab sis muab tso siab zog tso saib na. Tau lawm li no yom. Ces li no xwb, peb ua li no xwb ne. Ces peb rov qab muab liu los yom, liu ces nej tib nias tim saum no, ces nej tib nias saum zaj video no, tib nias ntawm no. Yog leej twg tsis tau nkag siab lub KineMaster no ces ho los đăng ký kuv kênh thiab ho los pab saib hauv uas kuv cov video kuv qhia no ces nej yeej yuav tsum nkag siab hauv no xwb no na yom. Ces peb nias cov me ntawd no Full HD los yog peb nias cov no ib zaj ces nws yeej tais tau los na, tab sis kuv twb tais tau lawm ces kuv yuav tsis tais lawm yom. Ces kuv muab xóa tab sis nej tsis txhob xóa, yog nej ua nej tsis txhob xóa na. Ces peb rov qab nkag tau lub no na, peb rov qab nkag rau lub no yom. Peb rov qab nkag rau lub no. Peb mus ntawm no, peb mus ntawm no yom. Ces peb yuav muab zaj video uas peb nyuam qhuav tais hauv KineMaster los yom. Yog zaj no yom. Yog zaj no na. Li no na yom. Ces peb los ntawm no na. Lub no tej zaum neeg tsis tshua tau paub coob vim lub no, lub no peb los ntawm no ces thaum nws nyuam qhuav pib ua no na yom, thaum nws ya los txog ntua li no na, ces nws nyuam qhuav pib ua tes taw no yom, peb tib nias rau na. Thov txim yom, kuv Kuv nias rau yuam kev, ces peb tib nias rau ces peb nias mus lub no, lub hauv nruab nrab no na, ntawm kuv ua lub daj daj no na yom. Tib nias rau lub no ces nws yuav tawm los li no yom. Ces peb ho rov qab ua sib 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 mus tom no na. Li no na, ces peb rov qab tib txiav lub no thiab na, txiav lub no thiab. Tib txiav li no na yom. Ces ntua nruab nrab no ces peb mus ntawm lub no na, lub SX no na yom, SX no. Ces peb mus lub tim no na, lub no na, lub no na. Ces peb mus kiag lub dấu cộng no, ces nws yuav tso tau los hauv no na, hauv peb zaj video yom. Ces nej saib na, nws yuav ua tau yaj li no na, tau yaj li no lawm yom na. Ces peb yuav sai sai na, ces peb mus saum tus cwj mem, tus bub saum no yom, zoo li tus bub tus no na, peb mus saum no na. Ces peb mus ntawm lub uas zoo li teev tsoob no yom, ntawm lub zoo li tauj dom xe no yom, li lub teev tsoob tsheb no na. Ces peb li no yom, ces peb rub no nce saud, rub no nce saud ces nws yuav sai lawm na. Li no na, peb rub sai li no na, sai heev lawm kuj tsis zoo nkauj lawm thiab yom. Ces peb yuav tso, peb yuav saib na. Nws yuav tau yees siv yom, yaj li no yom, yuav poj ntxoog li no yom. Li no na, li no yom. Ces thaum no ces peb yuav tsum muab nws tso no, ces thaum nws yuav rov qab los no na. Thaum no nws rov qab los no ces peb rov qab muab txiav ua kom sai sai thiab no na yom. Mus ntawm lub txiav no thiab, lub txiav lub hauv nruab nrab no. Ces peb muab nws swb kom txog thaum nws los txog ntua nws hais lus tso yom. Li no na, rov qab txiav lub no thiab. Ces peb mus hauv no ces peb mus muab nws ua, mus ntawm lub teev tsoob tsheb no rub kom nws sai sai. Li no yom, peb rub li no xwb. Ces peb ho rov qab mus ua, mus ntawm lub SX no thiab. Peb rov qab mus lub tim saud no thiab, lub uas puas tag kuv qhia nej tim saud no thiab. Peb mus ntawm no ces peb mus kiag ntawm lub dấu cộng no yom. Ntawm lub dấu cộng no, li no ne. Tau yom, ces peb yuav tso saib na. Nws twb yeej rawm tag npaum li no na yom. Li no na, ces kuv qhia peb ua li no xwb yom. Ces kuv yuav tso peb pib tom no tuaj. Nws ya kiag tuaj ntag na. Twb yeej heev tag npaum li no yom. Twb yeej ua tau yees siv tau poj ntxoog thiab tseem ua tau uas nrawm thiab tseem muaj hwj huaj thiab no na, tab sis peb yuav tsum siv peb lub fab mem ua. Ib, ces yog KineMaster, ob, ces yog Pixel Pro, peb ces yog lub no, lub tab tom kho no. Lub no ces xyov kuv tsis tau npe lawm yom, tsis paub lawm yom. Li no xwb yom, ces peb los sib ntsib li no xwb na. Kuv qhia peb ua tag li no lawm yom. Ces yog tias nej ho nyiam thiab ho xav paub txuas ntxiv no los ho pab đăng ký kuv kênh los yog subscribe kuv kênh hauv qab thiab es txhua txhua zaj uas kuv qhia ua video tawm tshiab nej thiaj yuav tau pom no na. Ua tsaug.